ipatanamak, ipatanamak, ipatanamak awajus dakaku. Nuniai wamkes ikamiawashkam wantintuku. Yantamnum wainak dakaku. Tikijun tantamtai ipatitatus, tikijun tantamtai kuishin japinkiu. Tujash pis tujinjuku. Atak tushkam pis tujinjuku. Nunikma antuku akajun pataun. Nuniai ikamiawashkam tujinjamun antuk dakaku weken tsekentatus. Kuntinu mainu tuktupek nuni tujiku. Tajame wainak baran jinkiu. Nunik tikichin enkeku. Tujash bakichkich patichu. Kuntin tajuntau. Kuntinu main eket baunum tsekentiu. Nanchikin ishinki. Kiak puyatkin makichik bara ampinjaun enkeka ipatiu. Ikamiawa tsekenu kuintinu main wetinum. Nunitai numinum wajau wamkes akaiki tupukakiu. Jenini nunik tupikaitaman ikamiawashkam numinum dakak tepau. Tsekentiu, tseken bau, wainak akajun wai ayamjubau nuniak nangkamau maanitan. Kuntin wajiujai mai pimpikiajun ikamiawan namakan ainta akaikiu. Kuntin patai tumainchau wainak tupikautan nangkamau. Tupikakua jen jegatak jaka iyantu. Kiak tuke mengkaikamtai patañi aidau. Patañi